থেকে বা বকর থেকে বা বজাগানে Bini kami ini to borpor kami Bishramgaj koni para kaisa arani timani ini to iya oro 9:30 jora 9:30 10টা oro accident go ini ko mangka an pore Bishramgaj BHC ho talangka arani simi refer khaika GBO oi ko lamo khai dong puruno Langma Chokha ini tau jekha daksuk te mai khobor ta বকে বাইক jar na kai Bini scooty tongo scooty banyo selen go ni to ko tang sa ko বকে tamrok khai tong nok ni family business tongo age tai bini dukan to Don Bosco school ka pathalia ka যে মেন ঘটনা angma khe bo jaga je accident ঘটনা মানে tabo exact sana thake to saimang la tobe Bishramgaj bai Don Bosco pathalia ka aboni ka sarong muda ke au ga je accident ang mani gari rok amar no sini bor sini de markha gari rok abole gana gini bor rok phano horoba tabo tondo to police case to চলই তো তাবা এমনি Bishramgaj যারা তো থাকনো দং খনা মানে কক সাইমিয়া খনা আম হাইদা মানে হসপিটাল Bishramgaj হসপিটাল যারা sasuk maya abo to tobe yango je borok bo ba ambulance phainai noki borok sabun mo te bi yakung lori tong ko khiya kota university kasa kasi sokol pur ke bini lori liya ke cylinder ofun thanga te hinde tuh mana apa baik ketika men ঘটনা তো হাইনি bo ঠিক Adi takuk Simon bo sudusini YTF ni sekretariat bo an khorsa ang phayung salkuduk maromoi bo ang ni sinimo tongo ke mia to incident ng thangka haipono ang tini phungo khanaka je khanaman tei ang je saimama jotoi taksura jeta report mamani horni maybe 9:30 hairagum khana bo aro accident ng kha accident ng kha hayakeba kebo da bono city da bono thutai kalang kha tam khlagi abo tapsura abo report maya khosung police ni report maya kho tang ja khanamano ang ta sawi dong je aro bo horni 9:30 hairago aro prai ada kon ni sile lai khana bo aro kalai ja olo aro jetu main road gana je accident abo main road gana bo thanginai aro je borok sin borok khorsa thangui khenge olo binin rong ni borno saharka boni yagulo hangko hospital talang jaka hospital ng Bishramgaj hospital talang mani yagulo aron doctor saka mo orongla bono sing teu chikitsa kam khaina bagai GB hospital ma ro hachinani refer khainai GB tubu tongpru hangkono aroni je BSF camp tongmani gogol mani aroni Bishramgaj ei Bishramgaj abla jra hangkono bintom Chokha ne khobor maka ga ang tabu oro sanan musungman ke mo hai kebang ma incident do sing sabru khana tongnu tongo tai mo hai ke tesa a lama tei to auto highway aro kebang ma sini borok mo ke kebang borok theke agiwa khoroksa tama do jokolo ne bo ma ke no bu kaham kun snuk tong accident pru sing ya tam ko lo ya gulo o sabung chitra khlaine ro ma ke sini borok kebang bu tharu abono galai wana nan ko kang dini nognu kun borok mo borok bagi suinaim borok no kaitor kharak duteng mohai jotai sikhana mani bini logisam pregnant tei saltam sapni yagulo bini delivery date ni khanao besal ofara khorsa tongo belai khano khamnu ko mohai ke jora ni sikang bosme yaga thangbe belai kha khamlasa atabak tam চলই তো ও tabu bisigo postmortem choli tongo khorung tongo tabu bini da choli tong khana te khorsa bor na choli tong abo sing ka abo khorma se na han se chai to tong ayo an ma sing ta sing laija tai oro ngmani yagulo sing bini simalango thangnai tai sini em tai sini YTF ni president orang ganang runel thangnai yang tang bo box sala